Wel, bore da. Mae'n am fraint sydd gennym ni i ddod unwaith eto at air yr arglwydd a chlywed beth sydd ganddo fe ar ein cyfer ni y bore yma. Ni'n darllen heddiw o 3 phenod yn Genesis, ond ni'n mynd i darllen detholiad o destunau. Trowch gyda fi os newch chi i gychwyn i Genesis 9, adnod 18. Dyna lle i ni'n dechrau heddiw. Yn pigo lan, yn syth ar ôl ble nath Emyr gorffen gyda ni wythnos diwetha. Os ych chi'n cofio, fi oedd Emyr yn edrych ar un o'r deithiau yn Genesis. Yn benodol, oedd yn edrych ar daith Noa mewn cwch. A nath pigo mas 4 peth i ni. Nath edrych ar ras Duw, y ffafr oedd Noa wedi derbyn gan Dduw. Nath edrych ar ffydd Noa yn Niw. Edrychodd ar ufuddod Noa wedyn, oherwydd i ffyddau yn ei yrru i adeiladu'r arch, i fod yn ufydd i'r hyn oedd Duw wedi dweud, a bod hynny yn y pen draw yn arwain at addoliad. Noa yn offrymu ger bron yr arglwydd. Nath Emyr ddangos, taith personol Noa oedd hwnna, ond bod yna elfen o hynny yn wir i bob un ohono ni sydd yn Gristnogion heddiw. Dyma elfennau sy'n gyffredin i daith pob un ohono ni. Wel, heddiw, ni'n edrych ar beth sy'n digwydd nesaf. What happened next? Ac ni'n dechrau yn Genesis 9, 18, a dwi'n mynd i ddarllen trwyddo hyd at ail adnod penod 10 i gychwyn. Sem, Cham a Japheth oedd meibion Noa a ddaeth allan o'r arch. Cham oedd tad Canan. Dyma dri mab Noa ac ohonynt y poblogwyd yr holl ddaear. Dechreuodd Noa fod yn ymaethwr, planodd wynllan, ac yna yfodd o'r gwyn nes meddwi, a gorwedd yn noeth yn ei babell. Gwelodd Cham, tad Canan, ei dad yn noeth, a dywedodd wrth ei 2 frawd y tu allan, ond cymerodd Sem a Japheth fantell a'i gosod ar ei hysgwyddau, a cherdded yn wisg ei cefnau a gorchuddio noethni ei tad, gan droi ei hwynebau i ffwrdd rhag gweld noethni ei tad. Pan ddeffrodd Noa o'i wyn, a gwybod beth yr oedd ei fab ieuangaf wedi ei wneud iddo, dywedodd melltigedig fyddo Canan, gwas i weision ei frodyr fydd. Dywedodd hefyd, bendigedig gan yr arglwydd fynyw fyddo Sem, bydded Canan yn was iddo. Heleithed Duw Japheth iddo, breswylio ymhebyll Sem, bydded Canan yn was iddo. Bu Noa fyw wedi'r dilyw am 350 o flynyddoedd. Felly yr oedd oes gyfan Noa yn 950 o flynyddoedd yna bu farw. Dyma genedlaethau meibion Noa, sef Sem, Cham a Japheth. Ganwyd iddynt feibion wedi'r dilyw. Meibion Japheth oedd Gomer, Magog, Madai, Jafan, Tubal, Mesech a Tiras. A wedyn mae gennym ni benod o lot fawr o enwau sydd yn parhau mewn modd tebyg. Dwi ddim yn mynd i ddarllen pob un o'r rheini, ond yn ni symud ymlaen i adnod 32 ar ddiwedd penod 10 a darllen trwyddo i ddiwedd penod 9, adnod 9 ym mhenod 11. Dyma lwythau meibion Noa yn ôl ei hachau, yn ei cenhedloedd, ac o'r rhain yr ymranodd y cenhedloedd dros y ddaear wedi'r dilyw. Un iaith ac un ymadrodd oedd i'r holl fyd. Wrth ymdeithio yn y dwyrain, cafodd y bobl wastadedd yng Ngwlad Sinar a thrigo ynddo. A dywedasant wrth ei gilydd, dewch, gwnawn breuddfeini a'i crasu'n galed. Breuddfeini oedd ganddynt yn lle cerig, a ffug yn lle calch. Yna dywedasant, dewch, adeiladwn ni i ddinas, a thŵr a'i ben yn y nefoedd, a gwnawn i ni enw rhag ein gwasgaru dros wyneb yr holl ddaear. Disgynnodd yr arglwydd i weld y ddinas a'r tŵr yr oedd y bobl wedi ei hadeiladu, a dywedodd, ymaint yn un bobl a chanddynt un iaith. Ymaint wedi dechrau gwneud hyn, a bellach ni rwystrir hwy mewn dim y bwriadant ei wneud. Dewch, disgynnwn, a chymysgu ei hiaith hwy yno, rhag iddynt ddeall ei gilydd yn siarad. Felly gwasgarodd yr arglwydd hwy, oddi yno dros wyneb yr holl ddaear, a pheidiasant ag adeiladu'r ddinas. Am hynny,
gelwyd ei henw Babel, oherwydd yno y cymysgodd yr arglwydd iaith yr holl fyd, ac osgarodd yr arglwydd hwy oddi yno dros wyneb yr holl ddeiar. Ac ni'n diolch i Dduw am ei air. Wel, dwi eisiau nodi ychydig o gyd-destun i gychwyn fan hyn. A wrth cyd-destun, dwi'n golygu cyd-destun o fath arbennig, ni'n mynd i edrych ar ychydig o gyd-destun ieithyddol y darn yma i ni wedi ei ddarllen. Gan gyfeirio nôl at gwpl o bethau nath Emyr rhannu gyda ni wythnos diwetha. Dwi eisiau ni edrych yn gyntaf ar y cysylltiad ieithyddol sydd rhwng hanes Noah, cyd-destun plant Noah, a'r creu cychwynnol. So dwi am ddarllen, os wnewch chi yn eich Beibl troi nôl i Genesis 7, ni ddim wedi darllen y bore yma eto, ond Genesis 7 adnodau 13 i 16. Nath Emyr ddarllen hwn wythnos diwetha, ond mae'n bwysig bod ni'n cael hwn yn glin yn ein meddyliau fel cyd-destun be ni'n mynd i edrych ar heddiw. Genesis 7 adnodau 13 i 16. Y diwrnod hwnnw, aeth Noah a'i feibion, Sem, Cham a Japheth, gwraig Noah, a thair gwraig ei feibion hefyd gyda hwy i mewn i'r arch. Hwy a phob bwystfil yn ôl ei rywogaeth, a phob anifail yn ôl ei rywogaeth, a phob peth sy'n ymlusgo ar y ddeiar yn ôl ei rywogaeth, a'r holl adar yn ôl ei rywogaeth, pob aderyn a sgellog. Deithant at Noah i'r arch bob yn ddau, o bob creadur a ganadl einioes ynddo. Yr oeddent yn dod yn wryw ac yn fenyw o bob creadur, ac aethant i fewn fel y gorchmynodd Duw iddo, a cheodd yr arglwydd arno. Cymharwch yna, os ewch chi droi yn eich Beiblau at Genesis 1, adnodau 20 a 21, a 24 a 25. Yna dywedodd Duw, heigied y dyfroedd o greaduriad byw, ac uwch lawr ddeiar, eheaded adar ar draws ffurfafen y nefoedd. A chreuodd Duw y morfilod mawr a'r holl greaduriad byw sy'n heigion y dyfroedd yn ôl ei rhywogaeth, a phob aderyn a sgellog yn ôl ei rywogaeth, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. Gyna ymlaen i adnod 24. Yna dywedodd Duw, dyged y ddeiar greaduriad byw yn ôl ei rhywogaeth, anifeiliad, ymlusgiad a bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a bu felly. Gwnaeth Duw y bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a'r anifeiliad yn ôl ei rhywogaeth, a holl ymlusgiad y tir yn ôl ei rhywogaeth, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. Chi'n gweld yn y lle cyntaf, rhwng Genesis 7 a hanes Noah, mae yna gysylltiad ieithyddol wrth sôn am y greadigaeth, wrth sôn am yr anifeiliad, yn rhestru'r anifeiliad i gyd yn ôl ei rhywogaeth. Mae yna link ieithyddol rhwng y creu a Noah. Rhywle arall i ni gymharu. Edrychwch ar Genesis 9, adnod 1. Bendithiodd Duw Noah a'i feibion, a dweud, byddwch ffrwythlon, amlhewch, a llanwch y ddeiar. Chi'n gwybod y link? Meddyliwch nôl i Genesis 1, 27, 28. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun, a'r ddelw Duw y creodd ef yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch, llanwch y ddeiar, a darostyngwch chi. Chi'n gweld, mae yna gyswllt ieithyddol rhwng yr hyn mae Duw yn dweud wrth Adda ac Efa ar ôl y creu, a'r hyn mae Duw yn dweud wrth Noah ar ôl yr arch. Mae yna bwynt i hynny. Mae'r gysylltiadau ieithyddol yma yn awgrymu y dylen ni ddarllen hanes Noah, a gweld hanes Noah, fel rhyw fath o ail-greu, fel rhyw fath o ddechreuad newydd ar gyfer y greadigaeth ac ar gyfer dynolryw. Fresh start fel petai. Mae'r cysylltiad ieithyddol yn awgrymu y dylen ni ddarllen hanes Noah fel rhyw fath o fresh start ar gyfer dynolryw. Ond be dwi'n gobeithio welwn ni y bore yma
y fresh start, y dechreuad newydd, i ni'n gweld mae angen mwy na fresh start ar bobl. Dyma'r syniad mawr heddiw. Dyw dechreuad newydd yn ein byd syrthiedig ni ddim yn ddigon oherwydd bydd pechod bydd diwedd y daith bob tro. Mae angen dechreuad newydd arno ni nad sydd o'r byd yma. Felly, ni'n mynd i tracio trwy'r hanes yma ac ystyried yr hanes ni wedi darllen mewn 3 rhan. Fel welwn ni gyda Adda ac Efa a gyda Cain ac Abel, mae yna gwymp ar gychwyn ein hanes ni. Mae gennym ni baralel anffodus gyda Eden fan hyn. Mae dechreuad newydd dyn, mae'r fresh start yn dechrau gyda chwymp. Adnod 20 a 21 o Genesis 9. Dechreuodd Noa fod yn ymeithwr. Planodd wynllan ac yna yfodd o'r gwyn nes meddwi a gorwedd yn noeth yn ei babell. Meddod a gwarth a chywilydd. Dyna sut mae fresh start dyn yn cychwyn. Dyma'r dyn sydd drwy ras Duw a drwy ffydd a drwy y fuddod wedi dod at bwynt o gallu addoli fel welwn ni wythnos diwetha. O gallu offrymu aberth i'r arglwydd. Bellach yn feddw yn ei babell yn noeth. Wedi pasio mas yn ei babell. Ar ôl y fresh start mae'r arglwydd yn rhoi dynolryw. Dyna i ni'n gweld yn Noa. A fel y cwymp cyntaf yn hanes Adda ac Efa, mae yna felltith yn cael ei ddatgan yn y fresh start yma. Nid gan Dduw tro yma, ond gan Noa. Edrychwch ar adnod 25. A mae hwn mor anodd. Dywedodd Noa, melltigedig fyddo Canan. Nid Canan sydd wedi gweld e'n noeth, i dad sydd wedi gweld Noa'n noeth. A mae Noa'n melltithio i wyre, i grandchild melltigedig fyddo Canan. Mae fresh start dynolryw yn cychwyn gyda chwymp a melltith. Mae yna egwyddor cyffredinol ar ein cyfer ni fan hyn. Ar ôl unrhyw fresh start yn ein bywyd ni nawr yn y byd yma, fe fydd pechod a melltith pechod yn ein dilyn ni. Yr egwyddor cyffredinol ni'n gweld yn y byd dyw fresh start heb newid systemig ddim yn gweithio. Nawr, un o'r pethau nath newid yn y mywyd i pan ddes i'n Gristion oedd y cariad oedd gyda fi at rygbi. Cyn dod yn Gristion, o'n i'n byw ar gyfer rygbi Cymru. Bellach, dyw hwnna ddim yn wir. Ond, mae dal rhywfaint o dorgalon yno fi wrth weld cyflwr undeb rygbi Cymru. Meddyliwch am y WRU ar hyn o bryd. Chi'n gwybod fel mae rygbi Cymru'n neud. It's not good. Not a good state of affairs. Mae'r WRU byswn nhw'n gallu newid cwpl o'r staff hyfforddi, iawn. Newid rhai o'r chwaraewyr. Ond a fydde hwnna'n newid y canlyniadau i'r matches? Na. Achos mae problem rygbi Cymru yn broblem systemig. O'r grassroots hyd at y rheolaeth ar top undeb rygbi Cymru, gobeithio bod neb ohonyn nhw'n tiwnio mewn i Pennywell ar YouTube. Ond o'r top i'r gwaelod, dyw undeb rygbi Cymru ddim yn gweithio. Mae yna broblem systemig ac felly dim ots faint o fresh start mae'r tîm yn cael pob blwyddyn. Mae'r gamp lawn y Six Nations yna yw gipio fresh pob blwyddyn. Ond methu fydden nhw pob blwyddyn. Achos mae'r broblem yn un systemig. Dim ots faint o fresh starts ni'n cael mewn byd syrthiedig, mae pechod a melltith yn dilyn. Mae yna goblygiadau yn hynny ar gyfer ein bywydau ni, nag oes e? Mae yna goblygiadau ar gyfer ein perthnasau gyda phobl y byd yma. Mae hynny'n wir ar gyfer ein perthnasoedd ni gyda ffrindiau, gyda theulu. Mae'n wir o fewn priodasau. Ar lefel bydol yn unig,
fresh start, dyw jyst rhoi fresh start i rywun ddim yn ddigon. Achos i ni dal i fyw mewn byd syrthiedig, mae pechod a mae melltith pechod yn ein dilyn ni. Ac ni'n gweld hynny drwy'r Hen Testament hefyd, yn y pethau sydd yn cael ei sefydlu gan Dduw, sydd ein mwyn ni, yn pwyntio ni at y Meseia. Ystyriwch beth mae Duw yn rhoi i Israel fel cysgodion o'r Meseia. Yr offeiriadaeth yn syrthio. Y brenhinoedd yn syrthio. Y proffwydi, lot ohonyn nhw'n mes. Y barnwyr, bywyd Samson, mes rhyfedda. Mae'r holl bethau yma sydd yn cael ei roi fel rhyw fath o fresh start i Israel, tro ar ôl tro ar ôl tro. Mae'n bethau sydd wedi cael ei roi gan Dduw i pwyntio ni rhywbeth gwell, ond maen nhw'n bethau sydd yn bodoli o fewn byd syrthiedig, ac felly mae'r pethau yna hefyd yn syrthio yn y pen draw. Ni angen rhywbeth gwell. I ni angen mwy na just fresh start yn ein byd syrthiedig ni. Ni angen rhywbeth nad sydd o'n byd ni, mwyn ein hachub ni rhag pechod y byd yma. I ni angen Crist a ddaeth o'r nef ein mwyn ni. Ni angen un sydd ddim o'r byd yma. Iddo gael ei eni i mewn i'r byd a dod yn ddyn, yn gyfan gwbl fel dyn. Dyw Crist ddim o'r byd yma. Mae o'r rhywle gwell. Mae e'n dduw tragwyddol sanctaidd. Ac ystyriwch felly beth sy'n digwydd pan mae'r hyn nad sydd o'r byd yma yn dod i mewn i'r byd. Bod y byd syrthiedig wedi ei gael ei lygru gan bechod, beth sy'n digwydd pan mae Crist yn cwrdd y pobl? Wel, nid Crist sy'n cael ei lygru, ond pobl sy'n cael ei glanhau, nag yfe. Pobl sydd ar gwahanglwyf, y rhai oedd yn cael ei datgan yn aflan, yn dod yn lan. Sancteiddrwydd Crist yn llifo allan ohono fe, rhywbeth nad sydd o'r byd yma, yn dod â iachad yn y byd syrthiedig. I ni angen rhywbeth nad sydd o'r byd yma. Ac yn y pen draw, i ni angen byd newydd dros y byd syrthiedig yma. Mae eisiau byd newydd arno ni, a mae yna newyddion da i ni. Mae yna greadigaeth newydd ar y ffordd. Mae e'n dod, does neb yn gwybod pryd, ond mae yna greadigaeth newydd ar y ffordd. Felly'n addas iawn wrth feddwl am y pethau fi oedd Aaron yn gweddio dros, y pethau i ni'n gweld yn ein byd yn torri calon dros nhw y bore yma, rhyfel, trais. Difaterwch dyn at fywyd. Rhyw ddydd bydd ddaw hynny i ben, oherwydd y gwaith yr un nad sydd o'r byd yma. Yr ail beth i edrych ar y bore yma. Mae dynolryw, mae yna ddau elfen i'w taith nhw. Maen nhw'n teithio ar draws y byd yn yr hanes sydd gyda ni bore yma, a maen nhw hefyd yn treol teithio i fyny. Draws ac i fyny yw cyfeiriad i taith nhw. Maen nhw'n cyflawni'r comisiwn, mae Duw wedi rhoi iddyn nhw. Ewch, amlhewch, llenwch y byd, maen nhw'n gwneud hynny. Ond lle bynnag maen nhw'n mynd â pechod gyda nhw. Ni'n mynd i zoomio mewn ar benod 11 nawr ac edrych ar tŵr Babel sydd yn ddarlun clir i ni o bechod dyn wrth fynd a ymledu ar draws y byd, y prosiect adeiladu yma. Edrychwch ar eu bwriad nhw, penod 11, adnod 4. Yna, dywedasant, dewch, adeiladwn ni ddinas a thŵr a'i ben yn y nefoedd, a gwnawn i ni enw, rhag ein gwasgaru dros wyneb yr holl ddeiar. Beth yw eu bwriad nhw fan hyn? Codi eu enw nhw eu hunain, dyrchafu nhw eu hun. Eisiau bod yn ben ar eu bywydau nhw eu hunain. Eisiau meddiannu eu lle nhw yn y nefoedd drwy eu ymdrechion nhw, creu enw ar gyfer eu hunain. Trwch nôl gyda fi, os oes gennych chi'ch Beibl ar agor, trwch nôl i Genesis 4. Adnod 17.
disgynyddion Cain. Cafodd Cain gyfathrach a'i wraig, a beichiogodd ag esgor ar Enoch, ac adeiladodd ddinas a'i galw ar ôl ei fab. Nôl yn Genesis 4, cyn y dilyw, oedd dyn eisiau gwneud enw ar gyfer ei hun. Cain eisiau gwneud enw ar gyfer ei fab ar gyfer Enoch. Mae'r dilyw yn dod, mae'r fresh start yma'n dod, ond ydy'r fresh start yna di newid calon dyn? Dim o gwbl. Mae dyn dal yn edrych i wneud enw ar gyfer ei hun. Dyrchafu enw ei hun. Y fresh start, dydy calon dyn ddim wedi newid. So dau beth i ni hyd yn hyn. Mae'r fresh start mewn byd syrthiedig ddim yn mynd i weithio. A pan mae'r fresh start yna'n dod, nid jyst y byd yw'r broblem, ond calon dyn. Dyw calon dyn ddim wedi newid. Mwy na jyst byw mewn byd syrthiedig, mae gan bobl natur syrthiedig o hyd. Calonau sydd dal wedi gosod yn erbyn Duw ac yn dymuno dyrchafu ei hunain. Mor raslon yw'r achubiaeth sydd yn dod drwy'r arch, dyw e ddim yn achubiaeth sydd yn newid y galon. Mae eisiau achubiaeth gwell. Mae eisiau achubiaeth fwy. Sa'n gwybod amdano chi yma yn Gyfyrddin, ond un o'r pethau sydd yn pleig yn Abertawe yw Japanese knotweed. Sa'n gwybod os oes rai ohonoch chi felly wedi cael profiad gyda Japanese knotweed ar eich eiddo chi. Fellwch chi cymryd eich secateurs chi a torri lawr yr holl Japanese knotweed ych chi'n gweld. Ond oni bai bych chi'n mynd dan y pridd a tynnu'r craidd i ffwrdd a'i losgiau, wneith y dyfu nôl. Mae jyst o hyd yn dod nôl a nôl a nôl. A pan mae'n dod nôl yn wath. A mae'n ymledu o dan y ddeiar a mae'n spread mas mewn mwy o lefydd. Oni bai bod y craidd yn cael ei ddelio gyda, mae'r broblem yn parhau. A mae'r un peth yn wir gyda dynolryw. Dyw'r arch ddim yn newid calon dyn, a heb bod y craidd yna wedi newid wrth i ddyn ymledu, mae pechod yn mynd gyda nhw. Ni angen rhywbeth sydd yn newid y craidd. Am newyddion da i ni yng Nghrist Iesu. Mae Iesu Grist yn rhoi calon newydd i bobl. Drwy ffydd yn Grist, mae'n tynnu i ffwrdd, mae'n mynd i'r craidd, mae'n tynnu i ffwrdd y galon garreg, y galon galed, mae'n rhoi yn ei le calon sydd yn fyw. Ac felly y peth mewnol na, a heb ddelio gyda hwnna, fydd pechod yn llywodraethu ni'n bywydau ni. Mae Crist, drwy ffydd ynddo fe, yn cymryd i ffwrdd y galon garreg, ac yn rhoi calon newydd, y galon mae rhaid i ni ei gael, y galon dyn ni angen, mwyn i ni gorchfygu pechod. Ac ystyriwch wedyn, o'r galon newydd yna, be mae Iesu Grist yn dweud sy'n mynd i lifo y mywydau Cristnogion? Ffrydiau o ddŵr. Be nath Crist pan ddath Crist? Dath fel un nad sydd o'r byd yma, fe ddath ac ohono fe mae glendid yn dod, mae daioni a sancteiddrwydd yn dod. A nawr mae Crist yn y nefoedd, mae wedi rhoi ysbryd glân i ni. Ac felly, tra bod ni yn y byd, be sy'n digwydd? Wel mwyach, nid ni sy'n cael ein llygru gan y byd, achos mae'r ysbryd glân yno ni. Bellach, mae yna ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo allan ohono ni wrth i ni gyhoeddi'r efengil a gweld eraill yn dod i fywyd, yn derbyn calonau newydd, lle bu calonau carreg, yn gweld y bobl yna wedyn yn cael eu trawsnewid wrth iddyn nhw gael eu achub o'i pechod nhw drwy newyddion da Iesu Grist. Ac yn hynny mae yna obaith ar gyfer heddiw hefyd. Ystyriwch nôl y goblygiadau yna o'r fresh start mewn byd syrthiedig.
goblygiadau ar gyfer perthnasau gyda phobl, ar gyfer priodasau, ar gyfer ein bywyd teuluol ni. Wel, drwy amodau bydol yn unig, mae fresh start gwerth dim. Ond i ni sydd yn Gristnogion, gyda'r ysbryd glân yna ni, mae gennym ni obaith hyd yn oed yn y byd hwn am newid go iawn i'n perthnasau ni ac i'n priodasau ni ac o fewn ein teuluoedd ni. Ac a'i ddweud, i ni yma heddiw fel yr eglwys yn dystiolaeth o hynny. Mae'r eglwys yn grŵp o bobl sydd wedi cael eu cymodi a Duw yn gyntaf, ond gyda'i gilydd hefyd drwy waith Crist. Ac felly, yr holl drais oedd yn nodweddu dynolryw cyn y dilyw, a gogwydd bwriadau eu calonau nhw yn ddrwg o'r cychwyn cyntaf, mae hwnna heddiw wedi newid yn yr eglwys. Achos bod y bywyd tragwyddol yna, yn y greadigaeth newydd, wedi torri i mewn i'n byd ni nawr drwy atgyfodiad Crist, a thrwy y bywyd newydd i ni wedi derbyn drwy ei atgyfodiad e. Felly mae gennym ni obaith heddiw hyd yn oed am newid go iawn. Fydd yn cael ei gyflawni'n llwyr pan ddaw Crist yn ôl. Wedyn y trydydd peth. I ni'n gweld yn hanes Babel yn y daith yma o ddynolryw ar draws y ddeiar, i ni'n gweld Duw yn darostwng dyn lles dyn. Cyn ni'n gweld daioni yr arglwydd yn hynny. Sylwch yn y lle cyntaf, just nodyn, ond dwi'n lyfio hyn. Adnod 5 o benod 11. Holl ymdrechion dyn i adeiladu tŵr sy'n mynd i fyny i'r nefoedd, be mae Duw yn wneud, mae'n disgyn. Mae'n dod lawr i weld be mae dynolryw di bod lani. Ein holl ymdrechion ni fel dynolryw i adeiladu enw ar gyfer ein hunain, mae Duw wastad uwchben. A mae'n disgyn i lawr i edrych ar beth mae dynolryw wedi bod yn gwneud. Ac pechod dyn, balchder dyn, yn ceisio adeiladu enw ar gyfer ei hun, mae Duw yn ei ras yn darostwng dynolryw. Mae Duw yn ei ras yn rhwystro dynolryw rhag pechod. A sut mae'n gwneud hynny? Drwy roi ieithoedd. Mae Duw yn rhoi yr ieithoedd yma iddyn nhw fel bod nhw ddim yn deall ei gilydd, fel bod nhw ddim yn gallu parhau i adeiladu ei enw nhw eu hunain mewn balchder. Mae'r ieithoedd yma yn rhodd o ras mwyn rhwystro pechod dyn. A nag yw e'n hyfryd i feddwl yn y pen draw, fe fydd yr arglwydd yn defnyddio'r rhwystyr grasol na nath e roed yn y nef mwyn ei foliant e, lle bydd pobl o bob llwyth a bob iaith. Yr ieithoedd yna gafodd ei roed yn hanes Babel mwyn rhwystro dyn rhag pechod, Duw yn dod â nhw yn eu cyflawnder mwyn clod a gogoniant i'w enw ef. Sut ni'n cymhwyso hynny'n bywydau ni? Wel, mae'r arglwydd yn ei ras yn ein atal ni rhag pechod weithiau. Yn ein rhwystro ni rhag pechod. A falle, ar lefel arwynebol, ni'n gweld ein amgylchiadau ni mewn bywyd, mae rhyw rhwystyr yn codi, rhywbeth yn stopio ni rhag wneud rhywbeth yn ein bywyd ni moyn wneud, a ni'n meddwl, nag yw hwnna'n awful. Ond dyn ni ddim yn gallu gweld pob diwedd. A dyn ni ddim yn gallu gweld sut mae'r arglwydd yn ei ragluniaeth falle yn gosod rhwystyr ar y llwybr yna, achos byddai'r rhwystyr yna yn diweddu lan mewn trychineb, drwy bechod. Mae Duw yn ein rhwystro ni, yn ei ragluniaeth, mae'n atal ni yn ei ras. A sgwni, os oeddwn ni'n gweld ein amgylchiadau ni drwy'r lens yna, bod y pethau yna i ni falle'n gweld yn frustrating, dwi ddim yn gallu gwneud hyn, dwi wedi bod yn sal, so dwi ddim yn gallu mynd i'r peth yma, beth bynnag. Beth os oeddwn ni'n dechrau gweld ein holl amgylchiadau ni
fel hyd yn oed rhwystrau grasol sy'n ein stopio ni rhag mynd ar hyd llwybr Duw ddim eisiau i ni fynd. Achos dyn ni ddim yn gallu gweld beth sydd ar ddiwedd y llwybr yna. Mae'r arglwydd yn gwybod. A mae yn ei ddeioni yn gweithio'r cyfan lles y rhai sy'n ei garu. Felly, yr herf yna, ystyriwch eich amgylchiadau chi, y treialon, y pethau da pan maen nhw'n dod, y cyfan, y rhwystrau hefyd, fel Duw yn gweithio ar ein llys. Dyna mae'r gair yn gwahodd ni i wneud fan hyn. Achos ni'n gallu edrych nôl ar tŵr Babel, gweld sut nath yr arglwydd ei rhwystro nhw, ond gweld sut nath y gweithio ar llys dynolryw ac clod i Dduw yn y pen draw. Felly, i grynhoi heddiw. Does na ddim fresh start yn y byd yma, does na ddim fresh start bydol, nad sydd wedi ei gyffwrdd gan bechod, nad sydd wedi cael ei steinio gan bechod. I ni angen rhywbeth newydd, nad sydd o'r byd yma, i ni angen Crist. A rhyw ddydd fe fyddwn ni ger i fronu mewn creadigaeth newydd, lle nad oes dagre mwyach, lle nad oes galar na llefain na phoen, lle mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio a mae'r greadigaeth newydd wedi dod. Yn ail, wrth i ni gerdded ar ein taith tu ar nefol nod yna, mae Duw yn mynd i osod rhwystrau ger ein bron ni ein lles ni. Mae'n mynd i ein atal ni yn ei ragluniaeth ein lles ni. Mae'n gweithio'r cyfan ein lles ni. A wnewch chi meddiannu llyged sydd yn gweld eich amgylchiadau chi drwy hynny. A fi'n deall, wrth i chi clywed hynny, a myfyrio ar amgylchiadau go iawn yn eich bywyd chi, bod hwnna yn gallu bod yn rili anodd i glywed. Ond mae'r gair yn gwahodd ni i drystio, i ymddiried, tu hwnt i'n deall ni a be dyn ni'n gallu gweld bod Duw yn dod â daioni o'n holl amgylchiadau ni, ein lles ni. Ac yn drydydd wedyn, dydy fresh start ddim yn newid calon dyn, ond mae newyddion da Crist yn. Y ffaith bod Crist wedi marw ar groes yn cymryd y gosb am ein pechod. Y ffaith bod Crist wedi byw bywyd hollol berffaith sydd yn gyfiawnder i ni sy'n credu, a'r ffaith bod Crist wedi atgyfodi o'r bedd, a thrwy'r atgyfodiad na ddod â bywyd y greadigaeth newydd i mewn i'r byd, fe allwn ni brofi trawsnewidiad go iawn, real, yn cael ein trawsnewid o un radd o ogoniant i'r nesaf, o ogoniant i ogoniant, yn cael ein cyd yn ffurfio a delw Crist. Mae hynny'n real. Ac felly, os ydych chi fel Cristion wedi colli golwg ar hynny, ac wrth falle reslo gyda phechod yn eich bywyd, wedi jyst bod yn meddwl, mae fori'n diwrnod newydd. Fresh start fori, start again fori. Diwan ni ddim yn ddigon. Mae jyst rhoi fresh start i chi hunain ddim yn ddigon. Mae rhaid i ni droi at Grist. Pwyso arno fe, gosod ein llyged ni ar awdur a pherffeithydd ein ffydd, ac ynddo fe profi trawsnewidiad. Falle bod rai ohonych chi bore yma yn teimlo bod chi yn y camp yna, falle bod chi wedi bod yn ceisio fresh start ar ôl fresh start wrth reslo gyda rhywbeth neu wrth brofi effeithiau'r byd syrthiedig a gweld mor ddiffrwyth yw just treol fresh start o fresh start cos ni'n cadw cwmpo i'r un peth. Os felly, wel, darllenwch gyda fi o Salm 51. Daws, fi'n credu os ti'n... Right, na ni. Fi'n mynd i ddarllen rhai adnodau o Salm 51 fel gweddi ar ein cyfer ni. Felly bod chi ddim yn teimlo bod chi yn y categori yna bore yma, bod chi yn teimlo na, dwi ddim yn tueddu at hynny, dwi yn gosod fy llyged ar Crist, awdur a pherffeithydd fy ffydd. Wel, gweddiwch chi hyn dros y rhai ohono ni bore yma, felly ydych chi ddim yn gwybod pwy ydyn nhw,
ond bobl sydd wedi bod yn ceisio am fresh starts yn y llefydd anghywir. Heb hoelio llyged ar Crist a gofyn, fel mae Dafydd yn gwneud fan hyn, am galon newydd. Darllenwch gyda fi. Bydd trigarog wrthyf o Dduw, yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dosturi, dilea fy nhoseddau, a golch fi'n lan o'm drygioni, a glanhafu o'm pechod, oherwydd gŵn am fy nhoseddau, ac y mae fy mhechod yn wastad gyda mi, yn derbyn di ti yn unig y pechais, a gwneud yr hyn a ystyr i'n ddrwg, fel dy fod yn gyfiawn, yn dy ddedfryd, ac yn gywir yn dy farn. Wyle mewn drygioni i'm ganwyd, ac mewn pechod y beichiogodd fy mam. Wyle, yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn, felly dysgu mi ddoethineb yn y galon. Pira fi ag isop fel y byddaf lan, golch fi fel y byddaf wynach nag eira, par i mi glywed gorfoledd a llawenydd fel y bwy'r esgyrn a ddrylliais lawenhau. Cuddia dy wyneb oddi wrth fy mhechodau, a dilea fy holl euogrwydd. Creua galon lan ynof o Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn ynof. Paid am bwrw ymaith oddi wrthyt, na chymryd dy ysbryd sanctaidd oddi arnaf. Dyroi mi eto o'r foledd dy iachawdwriaeth, a chynysgeidda fi ag ysbryd ifydd. Amen.